Сулейман-Стальский районда ял ядай и йикъара Россиядин хуьруьн майишатдин министрдин сад лагьай заместитель Жамбулат Хатуов хьана. Адахъ галаз санал Дагъустан Республикадин гьукуматдин председатель Артём Здунов ва са жерге министерствайрин ва ведомствайрин жавабдар къуллугъчиярни атанвай. РикӀел хкин, Сулейман-Стальский райондин СтӀалрин багълар инвестиционный проект гъалиб хьуни райондиз хуьруьн чкаяр комплексдаказ вилик тухун программада иштиракдай мумкинвал гана. ИкӀ, и программадин сергьятра Агъа СтӀал Къазмайрал 400 аялдиз чка авай, Алкьвадрал 150 аялдиз чка авай цӀийи школаяр эцигдай, интенсивный багълар кутадай, Эминхуьре, Кьулан СтӀалдал, Вини СтӀалдал футболдал къугъвадай майданар ачухдай, Кьасумхуьрел водопровод эцигдай, Ичинар, КӀахцӀугъар, Эминхуьрериз газ гъидай, Вини СтӀалрин юкьван школа патал автобус, райондин поликлиника патал медицинадин комплекс къачудай мумкинвал гана. Атанвай делегация райондин чилел ацукьдалди, абур вертолётдай цӀийи ва туькӀуьр хъийизвай рекьериз, кутунвай багълариз, уьзуьмлухриз килигна. Багьа мугьманар райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, депутатрин собранидин председатель Штибег Мегьамедханова, администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Оруджева, меценат Марат Шайдаева ва маса ксари къаршиламишна. Сифте нубатда делегация Агъа СтӀал Къазмайрин цӀийи школадин дараматдин эцигунриз килигна. Ам 2021 лагьай йисан 1 лагьай сентябрдалди эцигна куьтягьдайвал я. Гуьгъуьнлай абур Алкьвадрин цӀийи дараматдин объектдал фена. Ина кӀвалахар йигин еришралди кьиле физва. Строителри школа 2021 лагьай йисан 1 лагьай январдалди ишлемишиз вахкуда лагьана гаф ганва. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибова Жамбулат Хатуоваз АПК-дин хел вилик физвай гьаларикай лагьана. Ада къейдна хьи, Сулейман-Стальский район суперинтенсивный багълар, шуьмягърин ва кӀерецрин багълар кутунин рекьяй республикада кӀвенкӀвечи чкадал ала. Багъларин майданри 1000 гадив агакьна майданар кьазва. 1 миллиард манатдилай виниз инвестицияр желбнава. Райондин кьили гьакӀни АПК вилик тухунин карда гьалтзавай четинвилерикайни лагьана. Кьилди къачуртӀа, дигидай цин къаналар ремонт авуна ва цӀийиз туькӀуьр хъувуна кӀанзава. 10 мегаваттдин къуват авай подстанция эцигна кӀанзава. Санлай къачурла, акур гьаларилай Жамбулат Хатуов ва Артём Здунов рази яз амукьна.